Aye mau coba lagi ah, ini ulekan. Bola boli jadilan. Aduh, makasih ya. Lu emang ulekan ajaib. Bisa ngebantu gue. Hah? Ngapain lu ngobrol sama ulekan? Pakai bilang makasih lagi. Daripada gua ngomong sama lu. Lu sama abang sendiri aja kagak ada sopan-sopannya lu. Engkong, kakek, siapa ya? Ini jinnya Aladin. Aye bukan jin Aladin. Aye ini kakek ulekan. Aye datang kemari mau ngasih info kalau ulekan yang lo punya itu bukan sembarang ulekan. Itu adalah ulekan ajaib. Ulekan itu dibuat dari batu vulkanik Gunung Galunggung yang setiap 37 tahun sekali bisa memberikan berbagai macam makanan yang enak selama 1 minggu. Kalian tinggal ulek makanan itu dan sebutkan makanan yang kalian inginkan. Cukup ucapkan bola, boli, bola, boli. Dan sebutkan makanan yang kalian mau. Dan makanan itu akan tersedia. Jika kalian mengulek gado-gado dengan ulekan itu, maka rasanya akan tambah maknyus. Aye kagak mimpi nih, Kong. Coba tabok pipi sendiri. Au! Kong. Kagak mimpi kan? Tapi ingat, keajaiban ulekan itu hanya seminggu. Hanya pada saat peringatan meletusnya Gunung Galunggung. Oke? Gila! Beneran nih kita punya ulekan ajaib. Ayo cobain, aku pengen permen. Semoga aja ya. Kita coba. Bola, boli, bola, boli. Jadilah permen. Wah! Bener-bener ulekan ajaib. Makasih ya Allah. Makasih kakek. Walau cuma seminggu nih keajaiban ulekan, tapi semoga bisa bermanfaat ya. Amin. Wow, mantul nih, mantap betul. Ya, sekarang minta pindahin ikan patin ya buat sekolah besok. Jadi kayak prasmanan bakal ke sekolah. Ya mintain roti aja ya. Ya udah ya, Nya. Bola boli, bola boli, jadilah roti. Nih, simpen buat bekal sekolah. Ngapain disimpen ya? Makan aja sekarang, kan besok tinggal bola-boli lagi. Iya, bener. Oh, amazing. Semoga rezeki Aye sama anak-anak Aye nambah dan jualan gado-gado Aye tambah laku. Secara kita kan udah tinggal sama Babe bertahun-tahun, ya. Sekarang dikasih rezeki ulekan ajaib. Alhamdulillah. Aye mau coba lagi ah, ini ulekan. Bola boli jadilan. Aduh, makasih ya. Lu emang ulekan ajaib. Bisa ngebantu gue. Hah? Ngapain lu ngobrol sama ulekan? Pakai bilang makasih lagi. Daripada gua ngomong sama lu. Lu sama abang sendiri aja kagak ada sopan-sopannya lu ah. Abangnya aja kagak ada sopan-sopannya sama adeknya. Ngapain lu? Minta duit lagi lu ya? Ya, daripada gua minta kaya, emang lu pesugihan? Pinjam duit dong. Ya, kagak enak buntutnya. Baru buka, udah minjem duit-duit aja. Nih kacang mau bawa. Beneran diraup sama dia lo. Wah, punya abang kagak ada gunanya lo. Untung pokoknya telepon. Kalau kagak ini udah habis gado-gadonya. Ini gado-gado terakhir, Pok. Apa sih, Po, resepnya? Udah 2 hari ini, Aye beli gado-gado di Empok, rasanya beda. Ampe anak Aye aja demen makan gado-gado sama rujaknya Empok. Resepnya mah biasa. Cuma rezekinya aja kali yang beda sekarang. Assalamualaikum, Pak Umi. Waalaikumsalam. Bang Raja, Bang Bowo, adik apa nih? Apa sih pegang-pegangan aja kamu nyebrang? Ayo sini, sini. Iya, Pak. Ayo. Lagi api nih, mau beli gado-gado atau rujak aye. Tumben, biasanya nyuruh si Ida buat beli. Hari ini spesial, Po. Babe Bowo langsung yang dateng. Aye kemari bukan buat beli gado-gado, Po. Cuman aye nggak tega aja liat Pok kelelahan ngupasin buah sama ngulek tuh gado-gado. Ah, biasa aja kali. Semenjak Aye ditinggal sama laki Aye, Aye udah biasa kerja keras buat anak. Nah, itu dia, Po Umi. Aye mau ngeringanin beban Po Umi sama anak-anak Po Umi. Jadi duduk dulu, Bang, duduk. Ya sih, Po. Ayo duluan ya, Po ya. Anak ayah kebelet pipis. Oh, iya. Ntar Aye anterin aja gado-gadonya ya. Makasih ya, Po. Iya, sama-sama. Jap. Udah deg-degan, Jap. Ada apa sih, Bang? Apa perlu nih ayah ngomong? Si Rajab mah dicatek nih. Ah. Mau ngomong apa sih, Bang? Aye. Aye. Aye! Ah, ampun si Rajab. Aye tinggal aja. Po Umi, aye pengen ngeliat kebun di belakang ya. Ah, udah buruan itu. Masih ditemenin aja kayak anak TK mau kamar mandi. Cie, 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 cie. Jadi begini, Po. Ini kembang putih apa krem ya, Po? Tadinya putih, Ah. kena debu, jadi air butek. Begitu ya. Sebenarnya Aye Bang, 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 bang. Dimakan sendiri tangannya, lapar. Ya, ayo bikin gado-gado dah. Enggak, Po. Aduh. Maksud saya bukan ke situ. Apaan? Aye. Coba Aye tebak ya. Abang ada sesuatu gitu sama Aye? Betul. Atau abang ada perasaan gitu sama Aye? Betul. Atau abang tuh kayak Apaan? Maksud aku tuh kayak gimana ya? Kayak ada perasaan sayang gitu. Kok tahu? Jadi bener ya? Udah kayak upacara, Bang. Ayo dilega. Sekarang ngungkapin perasaan Aye ke Empok. Jadi gimana, Po, jawabannya? Aye nggak bisa jawab. Belum belajar. Hah? Emang ujian? Is pertanyaannya susah banget sih. Enggak, Po, gampang kok. Apa Aye kasih pilihan ganda? A. Empok juga suka sama Aye. B. Empok sayang juga sama Aye. C. Empok juga cinta sama Aye. Dan D. Jawabannya benar semua. Aye pilih E. Kan ampe D, Po. Ya, gimana nih? Aye kagak bisa jawab. Ntar kalau Aye jawab sekarang, Aye iyain. Ntar Aye dikira murahan. Begitu ya, Po. Ah, udah, Bang. Ah, ntar aja jawabannya. Tuh, gado-gadonya pokannya aja sampai belum dibungkus. Iya, Po. Ye, yang mau nembak emak aye, KBKBG aja. Po, ayo pamit ya. Aduh. Rajab! Jab! Iya, Tuan. Gimana? Udah beres masalahnya? Belum beres, anaknya nongol. Ah, siap. Misi, Po. Emangnya Nyak demen sama Bang Bowo? Udah. Ah, lu apa sih ikut-ikut? Cie, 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 cie. Cie. Pak De mau makan apa nih? Kita. Nih, coba Meme aja yang minta. Bola boli, bola boli jadi 3. Amazing! Ya! Nyak mau minta kue tar aja. Ya. Bola boli, bola boli, jadilah kue tar. Ah, ini baru kesukaannya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Ngapain lu kesini? Emang kagak boleh apa berkunjung ke rumah dia sendiri? Ah, lu datang sini juga pasti nyusahin. Udahnya kasih masuk aja nya, kasihan. Masuk sini. Ayah lagi susah. Ayah habis berantem sama bini ayah. Terus ayah diusir dari rumah. Ayah kagak tahu deh. Ini malam mau tidur di mana? Tidur di mana kek? Musola bisa, depan toko bisa. Lu tega banget deh sama abang lu sendiri. Jadi antagonis begitu lu sekarang. Heh, ayah tuh jadi antagonis kalau ketemu model kayak abang aja ya. Abang tuh kagak ada baik-baiknya sama ayah. Nya sama babe udah kagak ada, tapi abang sama bini abang selalu neror ayah. Maafin, kalau emang lu merasa diteror, kadang abang suka kasut sama omongan bini abang. Secara pan, bini abang kerjaan sehari-harinya menjadi anggota hoaks yang nyebar hal-hal kagak bener sama fitnah di sosial media. Jangan pada menangis, Mimi sedih. Jangan nyesel, Mei. Boleh ya, malam ini Encang di sini demi menjalin silaturahmi. Udahnya, kasih aja nginep Cang Dava-nya, kasihan. Ya udah, malam ini aja ya. Oke, thanks.